Dargamara School Faizak o jaga sini Dargamara School building choloi tomani bahai ingkahini nainani bagi Faizak sini logi vice chairman sini ogo babu tongo te amsaini leadership tongo tei hostel oro buri hostel bo samung choloi tongo prai 2টা ছাদ রিবাই khya এটা স্কুল bo finishing igen thangoi tongo hoito Durga Puja ni segang rong no school building no chengmanano tei o hostel no kaising December mas ni bisingo chengnani bagi contractor no saka engkai amono chini o Dargamara school taklai result bo motamuti kaham no khayo kinango bo sungo ja 100% first division man nani bagi no sini school committee ro bo samung khai tongo tei chungbo je mansa subanai chini amcheni porinai jorong te lama ni dik diet nani thangai oro sambari ni simi dagya jara teobo kata sora haman lama umubo already work order ngai o koi dini bisingono te amchani joto street light ogri sing chini sinani o Dargamara amchani bo kaisa porinani kaisa poribesh atmosphere sunani bagi sing saito baito ball bagi volleyball football lok to aboro khela dula rin bagi sing abo saito baito sing nijini bai thangni rang bai phano football tei volleyball rok pai sin leader sok joto subamani bisupino o volleyball football rok pai sing sini sinna amchani at this ani constituency o joto no thingtani jate involve ngani drugs serai rok de lam hani rom tomani thaijone mani sayawui o thungani dige thangani bagino sini o saito choli dong ambai